Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Абон у фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны бон. Уый фӕдыл закъон нӕ республикӕйы ист ӕрцыд 2007 азы. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэтессӕ Хостыхъоты Зинӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Дзӕуджыхъӕуы филармонийы ӕнтыстджынӕй ацыд ансамбль «Айзӕлды» концерт. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондон гом рабадт ӕркаст Кокойты Эдуард Джабейы фырты административон хъастмӕ. Централон ӕвзарӕн къамис Кокойты Эдуарды президентон ӕвзӕрстытӕм кандидатӕй кӕй не срегистраци кодта, уыцы фарстмӕ ӕмӕ тыхы ныууагъта Централон ӕвзарӕн къамисы рахӕсгӕ фӕндон. Кокойты Эдуард тӕрхоны фӕстӕ рахызт йӕ фарсхӕсджытӕм, кӕцытӕ дыууӕ боны уадзынц ӕнӕсанкцион митингтӕ ӕмӕ сын фехъусын кодта, дарддӕр дӕр йӕ зӕрды кӕй ис тох кӕнын. Дысон изӕр Кокойты Эдуарды фарсхӕсджытӕ ӕрӕмбырд сты хицауады хӕдзары размӕ ӕмӕ фӕйнӕрдӕм апырх сты райсомырдӕм. Республикӕйы президент йӕ алы раныхасы дӕр сиды ӕппӕт кандидаттӕм, политикон тыхтӕм ӕмӕ хицӕн ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ма карздӕр кӕной ӕхсӕнадон-политикон уавӕр ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуой сабыр уавӕрты. Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох не сты 2021 азы цаутӕ, не хсӕнадӕн тас куы уыд ӕмбӕстагон ныхмӕлӕудӕй, уыдӕттӕ. Республикӕйы ӕхсӕнад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ сӕ катайдзинад ӕвдисынц сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл. Хуссар Ирыстоны адӕмӕй, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы тох кодтой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл, пайда кӕнынц сӕ политикон нысанӕн, карздӕр кӕнынц уавӕр, адӕмы та ногӕй 2021 азтӕм здахгӕ. Выборы на то и выборы, чтобы мы пришли в назначенный день и проголосовали каждый за своего кандидата. Я активный пользователь интернета, если можно так сказать. И вижу, что происходит, и происходит очень некрасивое. Обливание грязью не своего кандидата, взаимные враждующие несколько сторон, особенно вот эти вот три стороны, сторонники одного, второго, третьего кандидата. И это очень сильно напрягает общество. Будут выборы 9 апреля, придем и проголосуем. Точно в кабинку с нами никто не зайдет. У каждого будет своя голова и свой бюллетень. И народ у нас мудрый, решит, кому быть президентом. Наш народ никогда не шел на поводу у кого-то. Не надо пачкать друг друга. Мы единый народ, добрый народ, дружный народ. В войну мы все объединяемся, в землетрясении мы все объединяемся. Дай Бог, чтобы был мир и покой на, спокойствие на нашей земле. Ӕввахс рӕстӕджы фарастӕм апрелы Хуссар Ирыстоны махмӕ, зӕгъгӕ, уыдзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Уый махӕн у ахсджиаг хъуыддаг, ахсджиаг фарст, ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ хайад райса ацы ӕвзӕрстыты. Хъуамӕ арф ныхъхъуыды кӕна ӕмӕ зӕгъа йӕхицӕн афтӕ, ацы ӕвзӕрсттӕм ӕз хъуамӕ бацӕуон хъуыдыджынӕй ӕмӕ раст хатдзӕг саразон. Иумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнады мидӕг ис чысыл ӕндӕгъдгонд у ӕхсӕнад, ӕмӕ курӕг дӕн алы ирон адӕймагӕй дӕр, цӕмӕй алыгъуызон дам-думтӕм ма хъусой, фӕлӕ арф ахъуыды кӕной ӕмӕ зӕгъой афтӕ, мах хъуамӕ ацы президентон ӕвзӕрстытӕм ацӕуӕм сабырӕй ӕмӕ хъуыдыджынӕй. Наблюдается ажиотаж, так можно сказать, да, вокруг этих наших выборов. Но ажиотаж я не имею в виду в плохом смысле. А некоторые наши недоброжелатели раздувают как бы пламя. Не надо этого делать. Почему? Потому что мы с давних пор шли к независимости. Я имею в виду не сегодня, не вчера, а веками. Я бы хотел обратиться к нашему населению, к населению, которое перетерпело очень много негативного. Вы вот представьте себе, я уже не говорю о 20-х годах, я не говорю о 17-х, 18-х веках. Я говорю о 20 веке, 80-х годах 20 века, от 89 по 92, потом 2004, потом 2008. И мы не имеем права на ошибку. Почему? Потому что за нами идут поколения, они на кого будут ссылаться? Они будут ссылаться на нас, что мы не были на месте, и мы сделали не то, что надо было сделать. И я призываю к пониманию друг друга, к пониманию тех обстоятельств, которые сложились, и к пониманию того момента, как это будет воспринято вот противостояние, во-первых, российской стороной, но там есть еще и так называемые лобби, и грузинская часть, и ингушская часть, которые, наверное, были бы рады, чтобы у нас что-то плохое произошло. Я больше чем уверен, что у нас плохое не может произойти, потому что настолько у нас культура на высоте, настолько у нас вот эти взаимоотношения между гражданами нашей республики на высоком уровне, что этого не может произойти и не должно произойти. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ӕххӕстгӕнӕг Анатолий Гулин. Уый республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрады кусджытимӕ азылд ногарӕзт медицинон уагдӕттыл. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Медицинон объектыл зилын райдыдта сывӕллӕтты рынчындонӕй райдайгӕйӕ. Бабӕрӕг ма кодтой гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай арызт кӕм цӕудзӕн, уыцы бынат дӕр. Объект дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Арызтцӕг медицинон объекттӕй иуыл егъаудӕр у операцион-хирургион комплекс. Куыстытӕ активонӕй цӕуынц бӕстыхайӕн йӕ мидӕг. Анатолий Гулин цымыдис кодта бӕстыхайы планмӕ ӕмӕ хайӕдтӕ куыд дихгонд цӕудзысты, уымӕ. Бахынцыд ӕрцыдысты арӕзтады сӕйрагдӕр хъусдард аздахын цӕмӕ хъӕуы, уыцы фарстытӕ. Ацы егъау арызтцӕуг комплекс Йӕ бацӕуӕнтӕй иу кӕндзӕн гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай республикон рынчындонимӕ. Конечно, мы сегодня отметили, что здравоохранение Южной Осетии работает очень активно, развивается. Сегодня мы посмотрели детскую республиканскую больницу, вот она новая. Она уже готова к пуску в эксплуатацию. Я думаю, что в ближайшее время она начнет принимать пациентов. Мы посмотрели, как идет строительство операционного хирургического блока. Это будет современный медицинский комплекс, который будет оказывать как экстренную медицинскую помощь, так и плановую медицинскую помощь по направлению хирургии, травматологии, и в том числе будет и гемодиализная помощь оказываться пациентам, которые страдают почечной патологией. Также начато строительство нового родильного дома. Я думаю, что этот родильный дом будет соответствовать, так же, как и ваша детская больница, самым современным требованиям к учреждениям здравоохранения. В итоге все это свяжется переходами в один медицинский кластер. Медицинон объекты арӕзтадӕй дарддӕр ма стыр куыст цӕуы медицинон кусджыты кадрон потенциалы фӕдыл дӕр. Республикон рынчындоны уагъд цыдысты лекциты циклтӕ. Я думаю, что в ближайшее время мы будем готовить кадры организационные, те, которые будут работать в управлении здравоохранением Южной Осетии, то есть главных врачей будем обучать. Мы будем работать с анестезиологами, реаниматологами, с хирургами, акушер-гинекологами. Уже составлен у нас план работы по этой теме. И до конца года мы все эти категории мы обучим. Они, я думаю, что получат много новых знаний в этой области и получат сертификаты, соответствующие документы, которые позволят им работать в этом направлении на более современном уровне. Республикон рынчындон бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ кусӕгон къорд ацыд Къуайсамӕ. Уым дӕр ӕрӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд рынчындон ӕмӕ ныр йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕнтыстджынӕй. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон. 15 марты дунейы нысан кӕнынц фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны бон. Уӕрӕсейы йӕ нысан кӕнын райдыдтой 1990 азӕй. Уӕд ист ӕрцыд фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл закъон. Ахӕм закъон нӕ республикӕйы та ист ӕрцыд 2007 азы. Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны орган ссис фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ базайрӕгты гъӕды фӕдыл хайад. Уырдӕм бахатынц йӕ фӕлхасадон бартӕ хӕлд кӕмӕн цӕуынц, ома гъӕд продукци кӕмӕн рауӕй кӕнынц, уыцы адӕм. Это специалисты, которые работают и выполняют свои функции. для того, чтобы голос потребителя был услышан. То есть это люди, которые, это специалисты, которые осуществляют государственный контроль и надзор за соблюдением законов и иных нормативных правовых актов Республики Южная Осетия, регулирующих отношения в области защиты прав потребителей и в сфере потребительского рынка. Ӕрвылаз дӕр хайады кусджытӕ ауадзынц 450 контролон цӕстдарӕн мадзалӕй фылдӕр. Югосетпотребнадзоры хайады кусджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, не мбӕстӕгтӕ нырма хорз нӕ зонынц фӕлхасадон закъонад ӕмӕ бартӕ бахъахъхъӕнын. Зӕгъӕм, фӕстаг дыууӕ азы фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны хайадмӕ бахатыдысты ӕрмӕстдӕр 40 адӕймаджы, кӕцытӕн сӕ бартӕ хӕлд ӕрцыдысты базаргӕнгӕйӕ, хӕлцадон лӕггӕдты ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Хочу отметить, что когда к нам обращаются с жалобами, то мы в первую очередь изучаем вот данное обращение. Если мы видим, что действительно потребитель имеет все законные основания для того, чтобы мы защитили его права, мы обращаемся к предпринимателю для того, чтобы разъяснить данную ситуацию и добровольно, мирно решить данный конфликт. В тех случаях, когда мы не видим понимания, и предприниматель все-таки стоит на своем, то, конечно же, мы составляем заявление, всю документацию и отправляем в судебные инстанции. И, значит, по желанию потребителя мы защищаем его права уже в суде. Куы бахъӕуа, уӕд хайады кусджытӕн сӕ бон у консультативон ӕмӕ квалификацион юридикон ӕххуыс бакӕнын, цӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕ базонгӕ кӕной сӕ барадон статусимӕ. Уый фӕлгӕтты 2016 азӕй фӕстӕмӕ хайады кусджытӕ семинартӕ ӕмӕ лекцитӕ уадзынц, куыд горӕты, афтӕ районты ахуырадон уагдӕтты. На самом деле у потребителя в нашей республике большие права. Также в процессе нашей деятельности мы пришли к выводу, что вот с учетом того, что вот не знают закон, и на самом деле он написан на очень сложном юридическом языке, и мы, в принципе, готовы всегда оказать и консультативную помощь. При этом мы пришли к следующему заключению, что необходимо проводить семинары определенной тематики именно в тех слоях населения, которые наиболее легко воспринимают информацию. И таким слоем населения у нас, конечно же, является наша молодежь. Хочу отметить, что со стороны школьников, старших, ну вот старшеклассников и преподавательского состава мы вот прямо вот чувствуется вот их интерес к нашим лекциям. Они очень много для себя познают, и я уверена, что после наших лекций и вот той информации, которую мы доводим до наших молодых, до нашей молодежи и до наших граждан, конечно же, они уже более грамотно будут на потребительском рынке. Ӕрвылаз дӕр ацы бӕрӕгбон уагъд фӕцӕуы алыхуызон девизы бын «Ацы аз та у ахӕм номимӕ Фӕлхасгӕнджыты бартӕ цифрӕйон эпохӕйы». Это дистанционная торговля, как мы это вот в народе понимаем, это значит интернет-услуги и покупка тех или иных видов товаров через интернет. Мы до сегодняшнего дня, конечно, не сталкивались с такой проблемой, чтобы люди к нам обращались, но в случае каких-либо нарушений в этой сфере, в сфере торговли через интернет, мы, конечно же, постараемся защитить права потребителя. Пользуясь случаем, я хочу поздравить в первую очередь наших специалистов защиты прав потребителей и пожелать им огромного здоровья, благополучия, терпения, много энергии для того, чтобы у нас были вот эти силы защитить права наших граждан. И хочу от имени наших специалистов поздравить всех нас, потому что мы все знаем, что каждый из нас является потребителем. И дай Бог, чтобы в Южной Осетии пришло то время, когда действительно права потребителей не будут нарушаться. Это наша мечта, это наша цель. И только вместе, сообща, мы можем работать, взаимодействовать для того, чтобы в конечном итоге было меньше жалоб. А еще лучше, если их не будет. Ацы бӕрӕгбон у иумиаг, куыд фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны къабазы цӕстдарды органты кусджытӕн, афтӕ фӕлхасгӕнджытӕн сӕхицӕн дӕр. Тыбылты Эльвира Хъоцыты Александр Харебаты Арнольд информацийы рауагъд абон. Ивгъуыд азы кӕрон Цхинвалы гом ӕрцыд ногарӕзт базар, кусынӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый фӕрцы та хъахъхъӕд цӕуынц фӕлхасгӕнджыты бартӕ. Базары куысты уавӕртимӕ базонгӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Паддзахады сӕргълӕууӕг базонгӕ Цхинвалы чысыл базары куысты уавӕртимӕ. Арӕзт ӕрцыд хорз уавӕртӕ, абарӕн сын нӕй капиталонӕй цалцӕггонд куы нӕма уыд, уый размӕ дзы цы уавӕртӕ уыд, уыдонимӕ. Цӕмӕй сын куыстӕн арӕзт ӕрцӕуа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уый тыххӕй базаргӕнджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй бӕстыхай ӕнӕхъӕн ӕхгӕд ӕрцӕуа, уымӕн ӕмӕ дзы къӕвда ӕмӕ дымгӕ бонты вӕййы уазал. Президент горӕты администрацийы къухдариуӕгадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы фарсы скъуыддзаггонд ӕрцӕуа ӕмӕ базаргӕнджытӕн арӕзт ӕрцӕуа ӕмбӕлон уавӕртӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, павильон тӕхгӕныны фӕдыл куыст райдайдзӕн къуырийы ӕмбисы ӕмӕ дыууӕ къуыримӕ ӕппӕт куыст дӕр конд фӕуыдзысты. Базары кусджытӕй сӕ иу Сохорбаты Зема бахатыд президентмӕ йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст ма ӕркӕсой ӕмӕ йын бакӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Тыбылты Леонид ма бабӕрӕг кодта бӕстыхай ӕхгӕд чи ӕрцыд, уыцы хай, фыдызгъӕл ӕмӕ кӕсаджы павильонтӕ дӕр. Элтурайы хъӕуккаг фермеры ассортименты ис бынаты ӕркӕнгӕ фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры продукци, ӕппӕт продукци дӕр у сертификацигонд. Сиукъаты Роберт президентӕн радзырдта йӕ куысты фӕдыл, йӕ зӕрды кӕй ис ноджыдӕр ӕй рауӕрӕх кӕнын. Фермер банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ныр ацы павильон къуындӕг у, уымӕн ӕмӕ йӕ куыст размӕ цӕуы цырд темптӕй. Хорз куыст кӕны ӕмӕ хӕрын кӕд мӕнӕ куы фӕзӕгъы пайда, сыгъӕл хъуамӕ сараза. Пример, сӕвиттон. Кӕсы сӕвиттоныл гӕнӕн ис бирӕтӕ сайдагъ кӕной, хъӕубӕсты кусой, фос скӕной, фосмӕ фыдӕбон, кӕй зӕгъын, фӕлӕ нӕ фыдӕбонӕй бакӕс, сӕ бон нӕ фыдызгъӕлӕй кӕной, сӕ бон стуры джижа, джижа, афтӕ ма бакӕс. Ӕхсыры продукттӕ. Ног базары бӕстыхай арӕзт ӕрцыд зӕронды бынаты, кӕцыйы хъахъхъӕд нӕ цыдысты санитарон уавӕртӕ, нӕ дзы уыд ӕхгӕд павильонтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта куыд уӕйгӕнджытӕн, афтӕ ӕлхӕнджытӕн дӕр. Базары арӕзтад райдыдта 2016 азы марты мӕйы ӕмӕ ӕхсӕз мӕймӕ арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ног бӕстыхай, кӕцыйӕн йӕ фӕзуат иумиагӕй сисгӕйӕ у 1000 квадратон метрӕй фылдӕр. Коцты Зӕринӕ Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Радон мадзал та арӕзт ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕ. Ам ныр та мысыдысты фыссӕг Хостыхъоты Зинӕ. Дзырд цыд йе сфӕлдыстады тыххӕй. Уый уыд Гобозты Агуындӕ дӕр. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд ирон курдиатджын фыссӕг Хостыхъоты Зинӕйы мысӕн изӕр. Уый райгуырд 1900 азы 35 декабры Цӕгат Ирыстоны Хъӕдгӕроны хъӕуы. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ скъола каст фӕуыны фӕстӕ хъуыды дӕр нӕ кодта професси равзарыны фӕдыл. Зинӕ ацыд Мӕскуымӕ ӕмӕ ахуырмӕ бацыд Горькийы номыл литературон институтмӕ. Каст ӕй фӕцис 1960 азы. Йӕ лирикӕ у алыварсон ӕмӕ романтикон. Йе мдзӕвгӕтӕ фыццаг ӕмбырдгонд «Заря в моем окне» мыхуыры рацыд рауагъдад «Молодая гвардия-йы». Дыккаг чиныг «Сӕууон ӕртӕхтӕ Хуссар Ирыстоны чингуыты рауагъдады. Зинӕйы аивад уыд алыварсон. Уый ӕмдзӕвгӕтӕ фыста мадыл, уарзондзинадыл, райгуырӕн бӕстӕйыл, хӕстыл ӕмӕ сылгоймагыл. Йӕ фыст уацмыстӕ хаст ӕрцыдысты скъолайы программӕмӕ. Йӕ патриотикон лирикӕ хъӕрӕй хъуыст сӕрибары сӕрыл Хуссар Ирыстоны адӕмы тохы рӕстӕджы. Ӕвӕццӕгӕн, Зинӕйы фыст рӕнхъытӕ ӕмбӕлдысты нысаныл, кӕд ӕмӕ Гуырдзыстоны фашистон идеологи уый тыххӕй бирӕ фыста, уӕд. Баст дӕн уалдзыгон дымгӕтӕй ӕмӕ карз хӕххон зымӕгӕй, баст нӕ сахъ фыдӕлты ндӕргӕй ӕмӕ се гъдӕутты тызмӕгӕй. Баст дӕн райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕз дзыццайы урс дзыккутӕй, баст дӕн къонайы фӕздӕгӕй. Зинӕ амард 1995 азы йӕ райгуырӕн боны зымӕджы, фӕлӕ мысӕн изӕр сфӕнд кодтой уалдзӕджы райдианы ауадзын, уымӕн ӕмӕ Зинӕ йӕхӕдӕг дӕр афӕдзы рӕстӕджытӕй фылдӕр уарзта уалдзӕджы, йӕхӕдӕг куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ уалдзӕджы райгуыры ног цард. Мысӕн изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы министрады кусджытӕ. Раныхасгӕнджытӕ се ппӕт дӕр дзырдтой, Ирыстон алы хатт дӕр хъӕздыг кӕй уыд курдиатджын адӕмтӕй, ӕмӕ уыдон ӕхсӕн цъус нӕ уыд сылгоймӕгты дӕр, фӕлӕ Зинӕйы рахонӕн ис ирон поэзийы иуыл ирддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр. курдиатджындӕр сылгоймӕгтӕй сӕ иу. Бирӕ сылгоймаг фысджытӕ нӕм далӕ Коцойты Лелия куы райдайӕм, уӕд уыдис курдиатджынтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ рӕстӕджы дӕр мах кӕй рыййӕфтам, уыдонӕй дӕр уыдис курдиатджынтӕ. Гъеныр дӕр дзы ис кӕмӕдӕрты уыцы курдиат. Фӕлӕ сӕ куыдфӕнды фӕбарӕм, нӕ уӕддӕр дзы Зина курдиатджындӕр нӕ уыди нырма ирон фысджытӕ. Уый фӕстӕ дзырдтам бирӕ кӕмӕйдӕрты, мӕнӕ курдиатджын у, иу ӕмдзӕвгӕ ныффыста, дыууӕ, цалдӕр. Фӕлӕ кӕронмӕ ничима кодта Зинӕ ахаста йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ уыцы хабар. Хостыхъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи акӕсдзӕн, уыдон сты ирд ӕмӕ ӕнцон бахъуыды кӕнӕн, йӕхӕдӕг та уыд ирд гоймаг ӕмӕ рӕсугъд сылгоймаг. Ирон сылгоймӕгтӕй чидӕриддӕр йӕ къухмӕ фыссӕг гуырдз райста, поэт уыди, прозаик уыди, уӕлдай нӕу. Уыдоны хсӕн Зинӕ у хур, бӕрзонд хур. Мӕ дунескӕнӕг хуызӕ фӕндон койтмӕ Ирыстоны Зинӕйы хуызӕн койттӕ койт-иу ӕппынкъаддӕр иу дӕсмӕ сӕрӕндӕр кой, кӕд мӕнӕ амондджындӕр нӕ уой. Зинӕ йӕн дунескӕнӕг ӕрмӕст поэты курдиат нӕ радта. Ме дунескӕнӕг ӕрмӕст курдиатӕй не сифтуг кодта, фӕлӕ ма йын ахӕм хъару дӕр, ма хӕффан дӕр радта. Ӕмӕ уыцы поэты уаргъ чи у, хауи йӕ мӕлӕн бон кафта усы рӕсугъдӕй ӕмӕ ӕмхуызонӕзӕй фӕхаста иу ӕхстыты. Мӕ уымӕн баззадис махӕн абон иу курдиатджындӕрӕй. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ Зинӕ ирон сылгоймӕгты ирон поэтессӕй формӕрттӕ мемӕ хаста. Нӕ, абон дӕр махмӕ ис тыхджын поэттӕ, поэтессӕтӕ. Хостыхъоты Зинӕ рацард вазыгджын цард, фӕлӕ цыфӕнды уавӕры дӕр уыд оптимист ӕмӕ йӕ фӕстаг боны онг дӕр архайдта йӕ уарзон куыстӕй. Ахӕм гоймӕгты рухс нӕмттӕ кӕддӕриддӕр цӕрдзысты йӕ раттӕг адӕмы мысынады. Гобозты Агуындӕ Гасситы Арсен информацион рауагъд «Абон». Дзӕуджыхъӕуы ӕнтысджынӕй ацыд хор ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд-ы концерт». Кӕд оркестр арӕзт ӕрцыд дыууын иу азы размӕ, уӕддӕр ын нӕ республикӕйы ӕддейӕ ацы концерт уыд фыццаг. Концерты тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Фыццаг Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы уагъд ӕрцыд хуссарирыстойнаг хор ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд-ы концерт». Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Концертмӕ ӕрбацыдысты национ культурӕйӕн табугӕнджытӕ. Концерты хайад райстой Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Сланты Ацӕмӕз, Коцты Линда, Хаситы Сослан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадӕлон ӕвзагыл ӕххӕстгонд зарджытӕй Дзӕуджыхъӕуккаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Инал. Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон филармонийы бӕстыхайы реконструкци кӕныны хъуыддаг кӕй нӕдӕр уымӕ гӕсгӕ дзы фадат нӕ уыд концерттӕ уадзынӕн. Раздӕры лютераны аргъуаны бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1866 азы. Бӕстыхай цадӕггай ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Йӕ сцалцӕг кӕныныл архайдтой хуыздӕр специалисттӕ. Уыцы хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цӕгат Ирыстоны раздӕры сӕргълӕууӕг дзӕнӕттаг Ӕгъуызаты Тамерлан. Битарты Вячеславы къухдариуӕгады рӕстӕджы проект дарддӕргонд ӕрцыд. Ацы хъуыддагӕн стыр ӕххуыс бакодтой зындгонд Маринаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валери ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзтады министр Икъаты Руслан, кӕцыйы Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр схорзӕхджын кодта йӕ меценатон архайды тыххӕй. Филармонийы сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ацӕугӕ ӕнусы зындгонд музыканттӕ ӕмӕ та ныр дӕр ногӕй ахӕм фадат фӕзынд. Реконструкцийы рӕстӕджы стыр хъусдард здӕхт цыд акустикӕмӕ, цӕмӕй алы мыр, алы нота дӕр хъуыса иттӕг аивӕй. Хор ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр Айзӕлд-ы къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нина ӕрдзырдта йӕ тӕлмӕнтыл, оркестр кӕд арӕзт ӕрцыд 1996 азы, уӕддӕр ын Хуссар Ирыстонӕй ӕдде ацы концерт у фыццаг хатт. Концерт, по мнению зрителей, прошел на высоком уровне. Были восхищены. После концерта подходили и Булат Газданов подошел, и Чхоев Леня подошел. Была там бывший директор Цхинвальского музыкального училища Саркисян Карина. Все были восхищены и репертуаром, и вообще подбором программы. Они не ожидали, что вот из Южной Осетии может приехать коллектив и вот дать концерт на таком уровне. Было приятно выступать в филармонии. Это живой звук, без микрофона. Булат Газданов предложил мне дать нам совместный концерт. Это, наверное, во Владикавказе. Хор ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр Айзӕлд-ы гастрольтӕ ууыл нӕ фесты. Ацы мӕй фӕуды уыдон хуындзты Санкт-Петербургмӕ. Уым Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты фестиваль Ӕнӕ арӕнтӕй музыкӕйы территорийы. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд классикон шахматтӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг шахматистты дӕр. Уыдоны хсӕн уыд нӕ республикӕйы шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Уый акодта фараст хъазты. Уыдонӕй рамбылдта хсӕз хъазты, дыууӕ парти та фесты ӕмдыхӕй. Афтӕмӕй Георгий бацахста ӕртыккаг призон бынат ӕмӕ бар райста Цӕгат Кавказы чемпионаты хайад райсын дӕр. Федерация сарӕзтам фарон, шахматный федерация Южная Осетия. Ӕмӕ фарон ауагътам дыууӕ нӕхи турниры чемпионат республики фыццаг хатт ӕмӕ мемориал Валерия Гобозова. Мӕнӕ чемпионат республики чи рамбылдта, ерысты фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон ацы аз ацыдысты чемпионат Северной Осетиимӕ. Дыууӕ соревнование ерыс чи уыдис чемпионат быстрый шахматтӕй ӕмӕ мӕнӕ херын хуыцаубоны фӕси классический шахматтӕй. Ӕмӕ фыццаг ерысы февралы ссыдис ссыдыстӕм авдӕй, цыппарӕй уыдыстӕм хистӕртӕ ӕмӕ ӕртӕ та сывӕллӕттӕ. Мӕ афтӕ бирӕ Хуссар Ирыстонӕй нӕма никуы ничи хъазыдис чемпионат Северной Осетии, фыццаг хатт уыди афтӕ бирӕ адӕм. Ӕмӕ мах тынг райгонд стӕм, куыд ахъазыдысты нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ хистӕр адӕм дӕр. Ерын та мӕнӕ уыди дыккаг ерыс чемпионат Северной Осетии классический шахматтӕй. Мӕ хатчы истон иунӕгӕй мӕхӕдӕг хистӕртӕй ӕмӕ ма сывӕллӕттӕй хъаздысты ноджы дыууӕйӕ. Мӕ бантысти ӕртыккаг бынат бацахсын Северной Осетияйы. Мӕ уыцы ӕртыккаг бынат ерын фадат дӕтты дарддӕр хъазын СКФО-йы Северокавказский федеральный округы чемпионаты. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.